Kaunti ya Kisii asingo kumanyibuna magayo gusarwa ase kagichi wiki beri cyabere kiweta bono nigo umuyego munene obakogokorekana ase ogosokia abale kurunyumba. Mugabana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati nabakagwikirana aso umuyego yo asabolia abayibuli kweneke bunankulinda bale abana babo chinga kichonsi. Oyigo nigo abolire abayibuli gotiga gusara umwana umunyaruka. Muri kicho Mildred Momanyi na mange. Wetania abana abamurachi meisano kurwa eward ya Masige East nili ya Masige West abo babete bagusarwa asege kagechi kibere cha etire abo babete bagusarwa asogo sirwa nomo MCA we ward ya Masige West Jacob Bagaka nili ya West Michael Mtume litiko ya lero mbasoka kurwa nyumba na kwegwa chisemi kurwa ase abagaka balia abakoro aso moyogoyo oikeranwa no mugabana we county ya Kisii Simba Arati katia baraibande abange nigo aba MC abo batebire mbachikogendera no moyega buno yoiga ase amatukali bosyo aso kubwatenera elyo kolenta omorembe ase basabire serikali gocha kubeka omoyego yoiga okobabusa utali wakanirwa kende gyonsi abantu baito twarukira abana 500 abana bakabagukina emyaka 5 emyaka 7 emyaka 10 abana aba no twengera rubo tukobogima baorokiriye tabiyengiya msie baino bagikire batumire kibeze cyabo aso kubarokiya abana 500 ekigoti cyitwebere Masige East na Masige West ekyale kicyaba saja twarosirie abasaja abana bacha kwanda kuruwana gotwana kwanda kibeze sito gaiga abasaja aba muroji twarosiri bona bacha totindeka ya geranda kuyitu ya amra tindeka abantu 500 abagima to wanda bwo yawe kama twegerere Oika motene na imana Oika mwanga chitabichimbe mutu wa chitabichire chingia Egera mbaba sacha moja kote na burongo mno mwoshimi wa Simba Arati atenenire Tutagete kubuata ama goko asama genderero Asobo sire na asobo ya na asobo be Totige generation ya abana bari tuirete iburu Esikaine na ande ya nchaine unomo Masige Omugabana nigo ayenekeria abamenyi bunamba chikonyora chineti chechiumbu ase ruseyega ase boigo agania abayiboli kubalenda abana babo asenga kiyega Yerusa na gutika gusara omwana omunyaruka eruseye keromochi na tebanya machali keromochi ngonya atole chineti sato cha chiumbu Eneti elitubasa konyeira mugondo ekyara ne akire lyogo ndikikobwata chinyeni igoto basa koira neti okikobeka mugondo elyogo lile likwendese chinyeni nyole kwali muri kora abantu bakobeka chineti se chinyeni kolire chipara chibwata kilomita 200 lakini bono iga ngokorande kilomita chire 480 Usingima asechi ward 45 Masige ya moya monta de colon kibare kigenderere abantu baminte binebintu bya etrune chinga kitotiga abana abake basome gakyoso wanje kwaino gakitiga omwana akoreki asome onye gokoro umwana bwe school no muyesenge nje uniform ekoreka bi somera mukawe aki abana abayiboli bulenda abana bayino kibali esuku obugima go kimutu no bujabule bana mbanyora malito Yasanero tetigiri magiga asebono babolia omokonyi bo mugavana gotangasa omosima moye ase yarolkane ase amatukabwa ngoiga buna tali gokora egasi amono mugavana we county ya Kisii omo deputy governor okitega anka bagakina moshimi wa Simba kara twamboira amatukabera atatoiga atebe ngakiata gete kari wazwage omoshimi wonyonka tutamanye tyo tatitega iga umweshimi wa Simba kama ngori chigari goragete pale ona bakari gora Masimba nganecho kora twanje boli wonyonga ewo tuwasigete ise jena abeta so mugambe bwaise twale kogenda kapara kina ise lakini ngakite yo twara amete ise ngakite yo twara mete mesto ngwae abantu bakora Simba echeche etalo koteba ngabungu sali bale gusi bale ngaba koteba Simba sikwe bale ngaba Simba sikwe
kuripoteria igitaseni kia Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi.